Hajasora, bo khe Kanchanpur sub division se. Thik boro no current wo mphang rekhlai bi ye, current no wa mphang kouhkhlai ye, bo sora bridge ubo nuh nai. Bo bridge lai te droi ni khe boro ha kuhkhlaimo se bo current pho no ro kta ye tong ou. Hing khe wa pho tong ou, mphang pho tong ou, khe bo bsa kan khe no kouhkhlai ye phai mi. Hing khe are bo ye betha khe tikna lai de bo current ba. Bo current tong do tong ha kroi le samai ya. Hing khe akhe bo ye nang no tre phnuh nai zaga wo no nai gri ba khe kouhkhlaimo se. Lama pho sa chouh chouh se tongsi yo tang jora wo. Hing khe akhe bo ye, nai gadi jang borao pho kouhkhlai pai ye current pho buji kroi. Hing khe akhe bo ye bo current rao do tong do tongpai ha, current pho tikna khe, romlai di ba silai di. Akhe bo joto no bo no ma si ru, joto no khakna. Acha, ang phaiyong bo je bo ha kuhkhlaimo, bo current bai khe kuhkhlaimo, bsa tai nung no? Tai to aini mobile kroi mi siruhmai ya, arpho taoh khe taoh nang hing mano. Abo kuhkhlai ye wa rao jang pho baising ha, hing khe bai nouh pho no baisa ha, hing khe gari lainai rao bai chung tang ye ba ha le phiao hoih ha, khe bo current rao pho no bai ha. Acha, bo nouh le 3ta somoi ong nai. 3ta somoi. Nouh le maising ya kho ne tang jora le? Maising ya kho. Acha, hing khe bo zaga le buktui zaga klái bo? Bo zaga khe yakkhrai tongmo bo baidroi. Hajasora no klái tong ou. Hajasora. Hing khe bo nini nouh le nang le nang ya kho ne tang jora? Nang le nang ya kho. Wa rao le nang le nang ha, arpho taing le khuih ha na, borao khe gari driver rao bai pa khe taing ye, ba khe taing khuih ha na. Jepho 3ta dokhol wo bai rekhlai phai mklái ne bo? Acha, hing khe bo nini mung khe? Aini mung khe Mandela hing yag ou. Para khe bo? Para khe Hajasora. Yakkhrai bai te droi ni? Sor ni yakkhrai bai te droi ni ne? Sor ni yakkhrai bai droi ni. O, bo kuhkhlai tui tui si nai. O, bo kuhkhlai nai.